An hadanallah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Dan lagi setengah daripada adab-adab kita kepada sesama orang Islam, dan lagi setengah daripadanya bahwa menjauhi akan bercampur dengan orang yang kaya dan sayogianya bercampur dengan orang yang miskin, dan berbuat kebajikan kepada segala anak yatim. Nah, ini diantara adab-adab kita bergaul lawan sesama orang Islam itu, jasidin diantaranya bahwa menjauhi akan bercampur dengan orang yang kaya. Artinya jangan terlalu benar bergaul pergaulan lawan orang-orang sugih. Nah, kenapa? Di antara alasan ulama menyebutkan karena kalau kita mengawani orang sugih aja, misalnya itulah orang miskin kada tapi dikawani, kayaknya kita tak umpat-umpat juga sifat sebagaimana kebiasaan sifat orang sugih itu biasanya sombong, kemudian pulang tamak, kemudian kadang merasa cukup tuh bang sudah. Nah, kita orang miskin ini amun mengawani itu ya tadi gaya amigas, anak miskin gaya sugih, padahal orangnya miskin tapi karena kekawanan orang sugih lalu ya tadi tuh bang segala-galanya kayak orang sugih itu menyiwa, jelas-jelas meminjam tuh bang yang penting sama orang juga. Nah, lalu jangan jangan terlalu, bahkan di sini disuruh menjauhi. Tapi siapa yang kita kawani, yang kita campuri, sayogianya bercampur dengan orang yang miskin. Kecuali kita mengawani orang sugih tadi itu, kawa kita membawainya supaya hartanya tadi itu kita arahkan kepada agama, kita arahkan kepada masjid, kita arahkan kepada kebaikan-kebaikan. Nah, sebab munnya kada ada orang sugih juga ya, kalau kada jalan juga, listrik kada kau bayar, AC kada menyala. Lalu kita disuruh juga mengawani tadi itu, cuma bawai supaya inya hakun juga menyumbang ke sana agama. Seorang sugih ini bila inya kada dikawani orang nang agama nih lah, ada nang mengawani kina, orang nang lalai kina. Kalau yang tak kumpul di warung Jablay tadi itu, lalu tak kumpulan di situ-situ pang sudahnya. Kada tapi ada nang arah ke masjidnya, tapi bila karaokean, bila ada nang konser macam-macam, nah, kenapa ya? Karena kita ada menggaulinya tadi. Nah, tapi bilanya bakal bercampur lawan orang ahli agama, orang kaya tadi nih, mau aja duitnya atau tak masjid mau aja tuh. Nah, kalau kita nang seperti itu, ayo kawani orang sugih tadi. Dan sayogianya bercampur dengan orang yang miskin, jadi nah ini nang seharusnya. Karena sifat orang miskin tuh ya tadi qanaah, napa ada, kada sombong, nah itu biasanya tuh. Dan berbuat kebajikan kepada segala anak yatim. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa dengan sabdanya. Ini doa nang kadewani dibaca nih. Ada kana mengamalkan doa nih. Mun ada imam membaca doa ini jadi jemaah kami kada maminakan. Marah situ miskin sorangan jar. Nabi berdoa nang kayaknya lah, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin. Allahumma ahyini miskinan, ya hai Tuhanku, jesiden. Ya Nabi ini hidupkan olehmu akan daku miskin. Nah, kita Allahumma ahyina miskinan, nama nang kada tahu artinya, amin. Nama nang tahu artinya, ada aja. Marah situ sorangan miskin ya lah. Nah, Nabi nih berdoa. Ada sunnah nak ini diamalkan ya salah. Suah kamu baca inilah.
Wa amitni miskinan, dan matikan olehmu akan daku miskinan Nabi, dan bangkitkan olehmu akan daku dalam perhimpunan orang yang miskin. Hidupakan aku dalam keadaan miskin, matiakan aku dalam keadaan miskin, kumpulakan aku bersama orang-orang miskin. Kenapa? Maka Nabi kita berdoa nangka inilah, karena ujar Sayyidatuna Aisyah di dalam hadis dikisahkan, Nabi menyuruh Sayyidatuna Aisyah inilah supaya berdoa nangka ini nih, karena orang miskin itu aja Nabi kita dahulu masuk surga kena. Bahkan ada riwayat Nabi Sulaiman itu lawan nabi-nabi nang lain 500 tahun tadudi pada nang nabi nang lain Nabi Sulaiman nih. Nah, makin banyak duit, makin banyak harta, makin banyak diisi rumah, makin banyak dihisap gitu kalau itu namulah lambat tadi nih. Amun inya kada bisa ya tadi rumahnya misalnya kada dipakai apa-apa, kendaraannya kada ada gasan agama macam-macam, membadati timbangan aja. Nah, maulah kita lambat masuk surga. Tapi kalau inya orang sugih ini pintar, hakaza wa hakaza apa-apa kemana-mana, gasan masjid ada, gasan ini ada macam-macam. Aja mun hendak parlo apakah haja mobilku, mau ada apa-apa tuh rumahku ada haja ini macam-macam, gasan agama barataan nih. Nah itu namun kita ditimbang di hari kiamat, dihisap oleh Allah Ta'ala, itu maulah kita cepat masuk surga itu. Karena dikirimakannya berdahulu, dikirimakan berdahulu, jadi kada membawa macam-macam lagi sudah diniatakannya sudah gasan umum aja, gasan barataan aja, kada merasa memiliki ini walaupun ini orang sugih tadi nih. Nah itu luar biasa itu ngarannya sugih dunia akhirat itu. Ya Allah, jangan Nabi hidupkan olehmu akan daku miskin, matikan olehmu akan daku miskin, bangkitkan olehmu akan daku dalam perhimpunan orang yang miskin. Nah, Nabi ini kita berdoa nangka ini kada sanggup. Kalau kada sanggup ya Allah, Nabi kita sanggup sudah. Gunung Uhud tuh betawar telah gelawan Nabi ya. Nah hendak napa suruh ja aku nih, anda jadi amas ke apakah? Kada aja Nabi. Dunia darun man laisa lahu darun. Dunia ini rumah orang yang kada bisa rumah. Jadi aja Nabi rumahku lain di sini, sana aja. Nah, jadi separlunya aja tuh Nabi itu. Jakanya mau Nabi bocap jadi amas, udah sugihan sudah. Nabi kada hakun sugih aja kita sugihan ya lah. Nah, kenapa ya tadi tuh Bang? Dan memang itu disuruh juga kita niatnya untuk supaya keperluan gasan agama tadi nih. Nah, namunnya agama ini kadada, makanya Nabi itu hikmahnya kenapa maka babini lawan Sayyidah Khadijah nang pertama karena Khadijah ini orang sugih nang baikan. Dan waktu itu agama ini perlu duit juga sampai wahin ya perlu duit ya lah. Iya Pak ini ya, coba nih kada berduitan kita ini ngalibannya bisa lampu lilin aja masih gitu nih. Kada baasian ada kipasan. Ini utang. Nah itu kenapa ya? Ada nang membayariakan listriknya macam-macam tadi. Nah itu tujuannya tadi itu. Dunia untuk akhirat ngarannya. Dan kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa kana Sulaiman alaihi salam fi mulkihi iza dakhalal masjida fara'a miskinan jalasa ilaihi wa qala miskinun jalasa miskinan. Adalah Nabi Sulaiman ujar Imam Ghazali nih di dalam kerajaannya waktu Nabi Sulaiman jadi raja nih, apabila masuk ia ke dalam masjid, masuk ke masjid, maka melihat ia akan orang yang miskin, pas di situ ada orang miskin, maka duduk ia berkepadanya, umpat duduk juga di higa orang miskin nih, sambil sidin berucap, ini orang miskin, duduk ia bersama orang miskin. Jadi bahasa kitanya, aku gen juga aja Nabi Sulaiman miskin juga, ku hendak menebak kumpulan orang miskin, duduk di higanya barang, mengaku diri kita nih, artinya kada hakun sebenarnya tuh jadi orang sugih macam-macam, aku kan orang miskin juga aja Nabi Sulaiman. Nah, cuma Nabi Sulaiman ini luar biasa ya Allah, kerajaannya, kekuasaannya, Nabi nang paling sugih, nang kada ada lagi kerajaan nang hebat pada Nabi Sulaiman itu tuh. Nabi Sulaiman aja bukan hanya manusia aja, anak buahnya jin, bukan binatang-binatang, segala nang kada kelihatan, angin-angin masih lawan sidin tuh. Jadi Nabi Sulaiman jadi akan aku raja nang kada ada lagi imbah aku nih raja nang hebat pada aku nih. Nah cuma ya tadi resikonya tadudi masuk surga.
daripada nabi-nabi nang lain kayak itu. Nah amun lawan kita nyata itu di kita ya lah. Berarti Nabi Sulaiman itu tadi hulu-hulu nagurul aja bah itu ya mengaku pulang, maksudnya dibanding lawan nabi-nabi nang lain kan sama nabi nih. Nah, jadi mana beda hulu mana nang tadudi Nabi Sulaiman tadudi pada nabi nang lain. Amun lawan nang kita nih nyata kita tadudi sudah pangkatnya nabi kada ya lah. Nah itu tuh sudah miskin pula tambah pulang tadudi masuk surga pulang. Nah, dibanding lawan nabi-nabi nang kayak itu. Nah ini jadi diantara akhlak kita gitu mengawani orang miskin ya sidin. Bukan jangan jopang misalnya nang sugih ada digawani yang orang miskin berata kumpulahan jangan nya ya tadi orang sugih tadi mungkin kita kawani niatakan membawainya ke masjid, membawai kada ke masjid orangnya duitnya barang yang kada orangnya duitnya aku nih anu apa ya kada kawa kemasin aya anu barang teu na apa tukarakan AC kah atau tukarakan apa nang tiap malam Senin kah tiap anu aku na setiap nah 2 juta aja nah ya Allah sudah kayaknya berterima kasih di akhirat kayaknya orang sugih tadi nih bajak hanya kada bakawan-awan kita semalam menjablay terus sedin duitnya saban malam 5 juta habis aja tuh ke diskotik kemana nah gratis diunya kawanannya nya kada tahu tadi kiranya menyumbang jua ngarannya gitu dikiranya pahala juga nih tahu pada mengali imbah ada datang pahala nang duit masih kita tadi nah duit ini macam-macam nah maka nang kada baik kada bagusnya ditahapus saja insyaallah ya Allah asal tadi mulai sudah banyak sudah gesan nang keperluan agama kena ditimbang Tuhan nih ini banyak dosa ini banyak pahala juga dan kita menggawi pahala ini berlipat-lipat nilainya nah lalu akhirnya mun orang telah orang sugih nih mau haja pada dangar nih mau hajanya bakawan orang-orang nang baik nih insyaallah ada aja kena bagusnya kena tapi amun orang sugih nih kada bisa baparak lan orang masjid kada bisa makinnya masjid kada diparakinya bahkan sarik orang masjid misalnya ini jauh lagi sudah nah, itu tukang biayai karaokean tuh kena sidin tuh kena bila ada acara sidin menduitinya tuh nah kenapa ya karena ya tadi tuh bang kada baparak lo lalu lawan orang-orang nang masjid tadi itu atau orang-orang nang gesan agama tadi itu. Nah jadi mengawani orang sugih tadi niatnya nang kayak itu tadi. Dan kata Ubadah ibni Samit radhiyallahu an sahabat Nabi nih Sayyiduna Ubadah ibni Samit radhiyallahu an inna linnari sab'ata abwabin salah satu lil agniya wa salah satu lin nisa wa wahidun lil fuqara. Jadi Sayyiduna Ubadah ibni Samit nih wal fuqara wal masakin nih bahwasanya bagi neraka itu 7 pintu neraka itu 7 3 pintu bagi orang kaya ada 3 disiapakan sudah 3 pintu bagi perbinian bagi orang perempuan 1 pintu bagi orang fakir dan miskin. Jadi maksudnya bebanyakan siapa nang paling banyak masuk neraka kina ini nah. Siapa? Jadi 3 disiapakan sudah. Nah, jadi amun kada hati-hati nih lah orang sugih nih. Amun kada belajar ilmu nang kayak ini misalnya kada bisa ya kah? Gesan mengorbankan gesan agama nih. Udah Tuhan maulahkan 3 wadahnya. Siap sudah. Binian 3 juga. Nah, banyak juga nih sebab binian ini tangaleh ya lo. Geduhannya nih tangalehan. Aurat lain pada lalakian kada kawa pang kayak lalakian besar war katok waraka pasar tungging situ tuh mesti harus babaju dasar mesti harus bakarudung macam-macam panas kepala aja mah baju biasa aja kan jangan satu sudah makanya aurat udah sudah dari situ aja hanyar kini belum lagi lawan laki pulang bakalahi terus bahualan terus misalnya lain pulang itu kisahnya kena kewajiban sampai nang kada tagawi lagi misalnya nah ada juga disiapakan nih nerakanya 3 pintu dan 1 pintu bagi orang fakir dan miskin. Jadi orang fakir miskin ini diulahkan sebuting lawang aja artinya kada banyak nang kasih itu tuh. Kenapa ya apa orang fakir sombong kenapa nang disombongakan rumah orang juga baju seadanya aja amun sawat masuk neraka juga nih yang lah bah itu ngarannya fakir dunia fakir akhirat ngarannya sial benar itu ngarannya asyadun nasu hasratan yaumal kiamat ya Nabi sepaling rugi orang nang di hari kiamat yaitu orang nang
fakir dunia, fakir akhirat. Dalam dunia miskin, dalam dunia saraba menyiwa, saraba kada bisi macam-macam. Imbah mati masuk neraka, itu nang paling sial manusia tuh jadinya. Nah, jadi makanya asal jauh pengharapan orang fakir nih masuk neraka. Kenapa ya? Penyebabnya tuh kurang, kada banyak. Nah, kalau orang sugih ada sombongnya, ada pemalarnya, ada ini macam-macam. Tapi banyak juga bang, ya Allah mun aku mencari temunnya kada berilmu, jadi namun kita kada belajar mengaji macam-macam, bisa aja nang terjadi orang fakir pun masuk neraka juga. Nah, cuma ya tadi munnya saat masuk neraka juga ya tadi sial bujur-bujuran itu sudah. Dek sugiha ya Allah. Masuk neraka dunia barang nyaman modalnya Tuhan. Nah, tapi ya tadi pun kasugihan dunia ini batasnya ada. Nah, nyaman di akhirat juga, sabar aja dulu. Habis. Nah itu. Adapun kelebihan anak yatim itu Nabi yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan tadi kita disuruh pertama mengawani orang fakir miskin. Yang kedua berbuat kebajikan lawan segala anak yatim. Nah, anak yatim nih. Mun umanya penggerinya. Lakinya mati ya Allah, lebih tinggal anak yatim. Nah, itu ngarannya menyayangi kedua-duanya ngarannya kan. Beli satu dapat dua. Nah, hadiah rimso tuh biasanya tuh. Ujan Nabi mandamma yatiman min abawaini muslimaini hatta yastagniya faqat wajabat lahul jannah. Albattata. Nah, ini kuatnya pulang. Barang siapa menghimpunkan anak yatim daripada dua ibu bapak yang keduanya itu muslim hingga kaya ia. Jadi kita kawa mengumpulkan begaduhan anak yatim, mama abahnya meninggal sudah sampai inya sugih. Nah, kita anggap kayak anak kita seorang misalnya anak kemanakan ke siapa kan misalnya. Bila sawat kita nih lah mahimpunakan anak yatim nih, abahnya kadada, umahnya kadada, yatim piatu nih ngarannya lah, sampai berhasil intinya tuh, sampai nyaman hidupnya nih, maka sungguhnya aja Nabi wajib baginya surga yang tak dapat tiada. Artinya mau kada mau pasti masuk surga itu aja sudah. Nah, makanya kadang-kadang tuh lah binian tuh kada hakun kawin, mbah mati laki nih ya lah, padahal masih kayaknya laki meninggal. Kada hakun kawin lagi kalahin kenapa ya besi anak nih nah amun kawin kena kalau abah tiri nang ini pindah kada maharagu lawan anakku ini akhirnya manjanda seumuran tapi ada besi gaduhan tadi ya lah hakun nya marah sakit dalam dunia nih sampai orang janda ini macam-macam misalnya kada hakun kawin kada hakun handak kayak orang juga cuma kagenangannya nah si yatim nang ini kalau kena kada terpelihara lagi sampai nyakulahakan, sampai dibiniakannya, sampai dikawinakannya, nyaman hidupnya tadi nih, maka orang nang manggaduhnya tuh Nabi kita wajabat lahul jannatal battata, wajib baginya mendapatkan surga mau kada mau tuh. Nah, itu nah orang hakun bertahan tadi itu nah banyak yang hendak banyak yang melamar ya apalagi anyar umur 31 mati laki sudah masih sarabainya masih kancang berataan lagi jaka berjalan tuh nah baik kayak orang hendak kayak orang ada nama macam-macam cuma ada nih nah ada anaknya karena nyabe ilmu tadi itu mendengar hadis nangkain tadi kada tuh panjang kada kon balaki kapian benapsu kalau pian cel nafsu ko ni alahan pada pian lagi tahu lah jar cuma ko ni sabar nah kegenangan anak tadi nih karenanya hendak masuk surga. Nah ini luar biasa itu. Tak imunnya kada sabar, ya macam-macam tadi itu marah sudah. Aku hendak mudah-mudahan dunia nyaman, anakku mau surga juga aja. Nah berharap kayak itu lagi sudah. Ada juga bang, nangka itu ada juga nang bagus, ada juga nang kayak Tuhan. Nah terus kemudian jangan berharap nah lah mudah nakiku mati nyaman jadi anak yatim. Jangan. Dan lagi sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi bang anak yatim nih makanya Nabi ini gancang menganwakan targipan nih karena Nabi seorang pak anak yatim ya Allah Nabi kita lagi halus belum lagi lahir abah meninggal sudah hanya 5 tahun umur meninggal pulang mama jadi Nabi
Makanya Nabi pengalaman. Ujar Nabi ana wa kafil yatim fil jannah kahataini wa huwa yushiru bi usbu'aihi. Aku dan orang yang memeliharakan anak yatim itu di dalam surga seperti dua anak jari ini ya. Padahal mengisyaratkan ia dengan dua jarinya. Nah, kayak ini bang dah. Aku ya Nabi lawan orang nang menggaduh anak yatim kayak ini kena dalam surga. Parah kalau ini kada bahalat nih kada nang ini kan kepala banting ini. Nah itu parah lawan aku kena dalam surga. Kada ada jarak lagi aku lawan orang nang menjaga anak yatim tadi itu jangan kita. Nah, jadi makanya ini hadis ada nang memadahkan bahwasanya siapa nang menggaduh anak yatim, Nabi anak yatim. Ini dalil ulama sebahagian yang menyebutkan bahwasanya Abu Talib itulah orang nang melawas menjaga anak yatim. Kenapa ya? Karena Abu Talib ini paman Nabi kalau mbah meninggal abah kai menggaduh, mbah kai meninggal paman ini jadi Nabi aku dan orang nang menjaga anak yatim seperti ini, maka termasuk orang Abu Talib juga. Dan semua siapa aja nang menggaduh anak yatim kayak itu kina di dalam surga kinanya. Tapi asal bujur bujur menggaduh anak yatimnya nih han. Betulisan bertiga panti asuhannya. Hanya bertiga di rumah seorang nih misalnya kemana-mana bagi di rumah anak yatim tahu aja. Mun situ pin ada duit bawa aja. Mun ada pinanu jar rezeki labeh jano. Dikira memberi makannya anak yatim tadi soalnya seorang nang berjualan Indomie. Berjualan mulai supermarket misalnya sumbangan-sumbangan orang macam-macam. Nah, itu makan harta anak yatim ganal juga dosanya itu ya lah. Dosa besar. Ya Syekh Nurdin telah berkisah di Makkah di sini dahulu, paguruan sini berkisah. Jadi pas kabilah nih bermalaman, kamalaman, jadi di gunung bermalaman, di bawah guha nih. Lalu hendak bermasak, pancis kada membawa. Jadi jenang pimpinan kabilah nang ini, ayo kita makanan kita mau kada mau nih harus bermasak ini, cuma kayak apa pancisnya ada. Adakah di sini jadi nang begaduh anak yatim? Ayo sini. Ada ulun menggaduh, ulun ada juga. Sudah di sini, kumpulkan kayu bakar. Tiup masing-masing. Kayu tadi tiup. Bingung nang niupnya apa? Pokoknya dia tiup, ikan berapa ikan besi? Aku 5, tiup. Ada benyala. Nah, gampang berapa? Ulun 100, dah tiup. Ya benyala langsung. Ini keluar dimuntung nih api menyalai rinjing tadi nih. Pingsan langsung. Nang maniup nih pingsan, imbah bangun, nasi masak sudah. Imbah bangun betakun naik lawan nang kabilah tadi. Kenapa maka ulun benyala muntung ulun nih. Jadi jar si kabilah kepala kabilah tadi, ikam banyak benar kalau memakan harta anak yatim. Kan ujar Tuhan kayak itu kalau orang nang innal ladzina yaqulun amwal yatama zulman innama yaqulun nar gitu. Orang nang memakan harta anak secara zalim, inya hakikatnya memakan api. Dasar bujur api juga ya keluar. Dinampakkan Tuhan, akhirnya sini pingsan, bertobat macam-macam. Akhirnya anak yatim di sini jadi dinyaman di sini barataan, bertobat. Kan? Tahunya nang kepala kabilah nih, kemarin bingung besi 5 aja, 5 kada kelihatan lagi. Tapi kalau sudah besi anak yatim banyak, ya nang, ya menggalu kayak naga. Kenapa ya? Nih api. Ya tadi tuh kadang-kadang Tuhan orang nangka itu baulah nang seulahan misalnya bermacam-macam hendak nang itu tadi itu nah dunianya ada. Sedangkan si yatimnya tadi orang memberi mie goreng, memberi sapi, memberi kambing. Soalnya ding makan kambing lah ada suah aja. Intalo nih pang balah 2 sudah. Maka banyak diberi orang semalam. Soalnya tukang jaganya berjualan misalnya. Nah, ini nanti maksud. Tapi bilanya bujur-bujur menggadu anak yatim luar biasa pahala. Kayak ini kena aja Nabi dalam surga. Man wada'a yadahu ala ra'si yatimin tarahuman kanat lahu bikulli sya'ratin tamur 'alaiha yaduhu hasanatun. Nah, ini yang diamalkan biasanya hari Asyura kan. Barang siapa menaruhkan tangannya di atas kepala anak yatim karena kasihan akan dia. Nah, jangan nang menyapui warapang tuh bawa duit ya lo nih minyak lamak membawa salitar nah. Koto guguran barataan adalah yang dapat duit dia aja minyar wara kepala itu kan jadi pengampunan ngarannya karena kasihan tuan kita ada memberi ini
bila kita nih mandak tangan di atas kepala na yatim ya Nabi lah, karena kasihan lawan inyane, ya Allah kasihannya ya. Nah ya itu maksudnya tuh. Niscaya adalah baginya dengan tiap-tiap satu helai rambut yang dilalui atasnya oleh tangan tadi, itu adalah satu kebajikan. Sabuting rambut, sabuting kebajikan dicatat Tuhan. Nyegundul bang ya. Udah berambut. Nah, nya tumbuh aja rambutnya cuma tak kena gundul waraya lah. Nah, jadi semuanya berapa banyak benar kebajikan-kebajikan. Nah, jadi bagus saja tuh juga beliau nang nih 10 Asyura kadang-kadang kumpul anak yatim. Hanya besorong nang tuh ulun yatim juga aja. Nang di bawah umur ya lah, nang masih nang di bawah nang belum balik lah itu nang yatim. Nah, sapue. Nah, sambil siapakan nang menyenangkannya tadi itu. Nah, maka seluruh kebaikan-kebaikan kita itu nih saya hitung rambut tadi. Siapa rambutnya saya itu Tuhan memberi. Hanya kada ada abahnya han ya Allah biasanya anak yatim nih lah nangaran kada isi abah nih nakal biasanya. Yang ada dahan ya Allah itu bagian hati bilang kada ada yang maharago mamanya aja nama gajin ada abahnya nang mencilingnya jangan aja ini abahnya kada ada lagi sudah sarahnya lagi bukahan kemana-mana kamu kada taharagu lagi. Nah itu nang beratnya manggaduan yatim tadi, tapi bilanya sabar sampainya nyaman hidupnya kan ganal juga kena akhirnya ampi hai nakal kena nya sudah ganal ampi hai sudah sekolah rana yang sudah. Nah kita ada jaminan dari Nabi, ujian Nabi pakat wajabat lahul jannah, wajib baginya mau surga. Nah cuma hanya kenapa maka hadiahnya surga ya lapah manggaduan yatim tadi itu. Nah dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cumanya jadinya nakatunya tadi halus masih ya Allah sudahnya ganalan ampihan ya sudah. Khairu baitil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilai wa syarru baitin minal muslimin baitun fihi yatimun yusa'u ilai. Artinya yang terlebih baik rumah daripada orang muslim, rumah nang paling bagus ya Nabi, nang khairu baitin nang terbaik rumah orang muslim itu yaitu rumah juai tapi nang ada di dalamnya anak yatim. Apalagi jangan ulama lah anak yatim nih kalau warga seorang lain orang anak kemanakan gak anak dang sanak misalnya munaku mati kaai pian manggadua na ulun lah ya. Jadi jenang laki jangan akun jalan jangan akun dia lapah tau lah menggadu anak kita jangan ada taharagu aja tolong kala mun anu gaduhakan anak ulun ya mati. Nah wasiat ya lah nak itu tuh ngalih tuh pian manggaduhai nah anak seorang aja ngalih ditatar tambah ini bakal lahir tarusnya pulang kada bian ini nang ujiannya tuh ya nang kadang-kadang tuh nang bini kah kada sabar dang sanaknya kada sabar atau nang laki kah udah antar ke panti asuhan aja sudah kembali macam-macam abahmu kan beri duit aku juga aja abahmu kan betinggalan kalau ikam ini betinggal warisan kada juga amun si yatim nang ini sugih pacangannya abahnya banyak bisi tanah barabut menggaduh. Tapi kalau inya kada ada peninggalan orang miskin juga nang mati nah, pina nakal ancamannya panti asuhan nam sudah akhirnya kadalah diantar juga dadah ya. Nah kada sabar hilangam sudah hilang kebaikan di rumah kita tadi sabar ya Allah. Namun kalau warga seorang nih lah apa ya apalagi kalau warga seorang tadi tuh kan banyak kadang-kadang orang tuh lah kada tahu di pahala tadi nih. Jadi nang Nabi kita nang paling bagus itu rumah nang di dalam ada anak yatim yang diberi kebajikan kepadanya, yang diberi kebajikan artinya kita berbuat baik lawan inya tadi itu. Banyak orang dahulu tuh pian kayak itu mbah meninggal dang sanak anaknya banyak dah wan aku aja cuy lawan aku aja kena hidup ikam ayo aja sampai kawin dikawinakan banyak dasar nyaman juga sih itu. Setiap bila anak yatim keluarga aku aja menggaduhnya aja mau diungkusi disekolahkan ke anak kemana sekolahnya ke pesantren enggak atau ke SMP kemana dikawinakan habis sudah kena pula ada anak keluarga nang meninggal pulang anak abahnya dah aku aja menggaduhnya aja. Nah itu nang rumah nang paling bagus nang paling berkah dan Nabi menjaminakan apa ya wajabat ya Nabi masuk surga. Nah itu kita luar biasa dalam dunia ini kita sudah seadanya hidup sudah itu barang caranya kita cari anak yatim kalau kada akun manggado sorangan duitnya barang nya masih lawan mamanya hidup ya lah anak mengawin umahnya mama di dulu nang mama di rumah nang mencileng ya lah udah
nah paman memberikan duit 100.000 sebulan dah. Nah ini ya juga tuh sama aja menggaduh duit itu ngarannya. Walaupun kan di rumah kita ya lah, tapi di rumah anak membawa ke rumah, yang di rumah nang kalau bakal lahir anak kita lainnya tadi itu misalnya harus ada kita beisi seikung barang supaya nih ada jaminan janabi masuk surga tadi itu. Nah. Dan yang lebih jahat daripada rumah orang muslim itu rumah di dalamnya anak yatim yang dijahati. Nah, ya tadi dipukuli, tadi diberi duit, diasingkan, dibedakan, misalnya menangisnya macam-macam. Amunnya sugih kinapian, hanyar menyasal kita. Kita kada tahu pang nasib kanakan ini namanya nyaman anak kita kan nyaman anak dang sanak nih ga. Nyaman anak kita kan nyaman anak yatim nih ga. Ternyata nang kita ungkusi tadi itu orang lain itu nang nyaman hidupnya, anak kita durhaka badataan misalnya, nang kita ungkusi tadi nang menyayang kita nah jangan tahu ya gini haji anakku, gini kada usah jadi anakku, kenapa anak seorang nang paling ngalih dia ditatar misalnya, ada orang nang kayak itu tuh nang kita anak kita asli ini nang durhaka, anak nang kita ungkusi itu nang paling baik tadi itu. Nah ini kada tahu kita nasib orang nih lah apabila anak yatim nih jarul Nabi kita dalam riwayat itulah bila anak yatim menangis berguncang aras di atas langit tuh siapa nama nangisakan je malaikat. Nah itu jadi hati-hati kita anak yatim mun kita baiki itu rumah nang berbarakah aja. Habis masalah itu kemudian mun mengawini umahnya panggilannya itu badu dua alhamdulillah, cuma ya tadi tuh pang umahnya nang di rumah pulang nang pacangan perang dingin ya lah. Nah, misalnya aku umahnya aja bini umahnya bila nang hendak kan manggil anak yatim juga mana aja itu nang itu ada umahnya masih ya wan umahnya pang digaduh sudah aja umahnya hendak apa nah anak aja basah parang di buah bantal ya lah tempatnya terus kemudian ya mbak umahnya hanya umur seumur aja tuh habini seorang sedikit lah misalnya nah misalnya tenang itu paksa misalnya kalau oma amalakan ya kan misal ngalih nih kan dan setengah daripadanya memberi nasihat bagi sekalian muslimin dan bersungguh-sungguh memasukkan kesukaan ke dalam hati orang muslim. Jadi Nabi kita diantara nih lah kewajiban akhlak kita nih sesama orang muslim nih memberi nasihat bagi sekalian orang muslim ya nang jatuhan apa wal asri innal insana lafi khusrin demi masa manusia itu rugi barataan illalladzi kecuali mereka-mereka yang beriman wa amilus salihat ba'amal saleh beriman alhamdulillah ba'amal saleh tambah wa tawasau bil haq. Nah, orang yang saling menasihati dalam kebenaran, wa tawasau bis sabr dan orang yang saling menasihati dalam kesabaran. Artinya bila kita menasihati orang, ketujuh memadahi orang misalnya, itu termasuk orang yang kada rugi. Itu Nabi memadahi beriman, beramal saleh, tambah kita pulang. Mun ada kelebihan ilmu, mun ada kita pintar menasihati, kita nasihati orang. Itu termasuk daripada akhlak yang mulia juga telah. Dan bersungguh-sungguh memasukkan kesukaan ke dalam hati orang muslim. Kayak apa caranya supaya orang yang muslim itu senang terus, kayak apa supaya hatinya senang terus, imbah kita nasihati, imbah kita kawani. Nah itu yang bagus tuh akhlak juga telah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min ahabbil a'mal ilallahi ta'ala idkhalas surur ala qalbil mu'min au ayyufarrija anhu ghamman au yaqdiya anhu dainan au yut'imahu min ju'in. Bahwasanya setengah daripada yang terlebih kasih segala amal kepada Allah Ta'ala itu yaitu memasukkan kesukaan ke dalam hati orang mukmin. Jadi bahasa Banjarnya amal yang paling bagus di sisi Allah Ta'ala itu diantaranya menyenangkan orang, kayak apa supaya orang senang terus lawan kita, adanya kita orang senang, kayak apa supaya orang tuh gembira terus ya Allah bisa menghibur orang misalnya, kira-kira termasuk lah ya orang nang lawak-lawak telah nang orang gembira misalnya, amunnya bujur-bujur aja ya lah senang kita gara-gara mengawaninya melihatnya tertawa kita, kada ada lagi sedih di hati nih, itu aja Nabi termasuk adalah amal yang bagus. Nah,
pandiran kita kah atau gaya kita kah, kayak apakah supaya orang senang. Jangan adanya kita orang sedih. Bila kita datang hati-hati juga pah iya nya pulang nang datang sakit amnejana itu. Jangan, jadilah kita nih orang senang adanya kita. Dan bahwa melepaskan daripada kesusahannya itu termasuk amal yang bagus juga di hadapan Allah. Atau membayar daripadanya akan hutangnya. Nah, munnya kita berduit lah biarnya lah. Kawan nih nabi kisah hutang terus. Bila tak pandir, ada nyaman lo didengar nih seorang nih. Kita bayar lagi hutangnya ini. Oh, kada ada nyamannya dengar kisah sadih terus. Jadi kita berapa garang hutang ikan. Mana-mana ikan nih. Nah, cukup lah. Alhamdulillah, masya Allah, makasih itu amal nenggana juga itu jar. Ini sekalinya ada pulang kawan ikan janak minta bayar hutang kah. Tolong haji itu japan diri aja. Ya. Harus seorang nang tukang anunya bayar yang hutang orang aja terus misalnya. Mungkin kita ada rezekinya, alhamdulillah. Ya. Nah, jadi termasuk itu amal nang disenangi Tuhan. Atau punya kada kawa kita nih lah membayar yang hutang orang nih, membantu orang nih. Nang ketiga nih, memberi makan akan dia daripada laparnya. Ya. Beri makan nih, ya orangan sudah kubayari tadi entah. Ulun ada jurit kada saja. Nah, kannya lapar lalu makan lalu kita bayariakan tadi misalnya, atau kita misalnya membawakan nasinya macam-macam. Itu termasuk amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita di masjid ini kita doakan mudah-mudahan yang rancak makanan ya Allah, mudah-mudahan rezekinya dimudahkan Allah taala terus ya Allah. Dan kita juga punya kawan kita pulang, jangan orang terus ya orang. Jadi sekali-kali kita pulang ya Allah. Kadang-kadang kemahiran diberi orang nih kan berdiam, ada juga seorang cuma tahun lagi saya ngeluarakan sudah kenyamanan nih orang bayari terus. Aku bayari kada aja. Tadi hulunya sudah aja. Tadi hulunya pulang jar. Anda kayaknya lo kebiasaan sudah. Jika kita ada sekali-kali sudah berataan tuh. Sudah tadi. Main pian sekali-kali itu. Ada pian kan tiap hari. Aku sekali setahun aja itu main. Nah, supaya kita dapat juga nih kan orang terus nang nyaman ya lah. Niatakan gitu kemudian sugih berataan kita. Jadi kawa begilir nah ini bila malam Jumat ini, bila subuh anu ini begilir berataan supaya apa ya? Ya tadi tuh Bang niatnya dunia untuk akhirat. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qada hajatan li akhil muslim faka'annama khadamallahu umurahu. Masyaallah nih ya. Kan jadi mun orang nih lah mau belajaran, mau mendengarkan ilmu. Kita nih kan ada kitab nih lain dari ulun juga nih lah dari hadis Nabi, cuma kita daripada ilmu Sayyidi Syekh Abdul Al-Palimbani, guru-guru sidin terus sampai joroan Nabi nih. Lalu kita semangat ba'amaliyah, semangat berbuat baik. Tadi kenapa? Yuk ada ganjaran-ganjaran pahalanya tuh, dan itu dari Nabi memadahi. Nih jan Nabi nih pulang. Rawahul Bukhari pulang hadisnya sahih, nyata sudah Bukhari nih. Barang siapa menyampaikan satu hajat bagi saudaranya yang muslim, kita nih mengabulkan orang. Nang paling nyaman kita nih ya tadi Imba Isa sarwana tulakan yang lebih mudah nang di jalan wara. Bawa duit kada bayar kada misalnya itu ngabulkan hajat juga. Atau misalnya orang minta bantu tolong anu tangga ada KBC pian anu ulun mana ki anu nah ada aja. Nah itu hajat juga ngarannya. Ada KBC termos, ada KBC ini, ada ya ulun anu itu hajat juga ngabulkan orang juga. Yang paling ringan kita ya tadi habis Isa kita ke rumah si anu berataan. Burung tulakan. Parut kanyang ya lah pahala dapat. Nah itu paling nyaman sudah. Barang siapa menyampaikan satu hajat saudaranya yang muslim ya Nabi, maka seolah-olah sama inya seakan-akan ia berkhidmat bagi Allah Ta'ala selanjut umurnya, yakni seolah-olah ia berbuat ibadah akan Allah seumur hidup. Bandingannya nih Nabi memadahi nyamannya ya lah. Ini koler juga tulak ya apa bila jurang sarwanan ya seorang ini ada aja kanyang sedap aja ada mesti pang sarwana tuh makannya lah yang penting ngabulkan orang tuh nah kan yang kita ini alhamdulillah pang nyaman ini sudah kan mesti harus nang bakar tas nang tanda tangan RT bila berundangan tanda RT dulu aja harus kada lagi itu cukup malam ini kita undangan deh anu tangan kita itu luar biasa sekalinya pahalanya. Ada Sayyiduna Abdullah bin Abbas ya kalau waktu baitikaf di masjid
Lalu ada orang datang, Assalamualaikum jurang anu. Baik itikaf ini kan kada keluar masjid nih, orang ini sudah berniat itikaf sudah 3 hari ya salah. Misalnya tuh. Tapi ada orang minta bantuan. Keluar sidin. Jadi jurang napa guru makapian anu keluar, maka sudah berniat-niat. Aku suah di sini mendengar Nabi nih nah memadahkan mengabulkan hajat orang itu lebih baik daripada beritikaf 10 tahun. Mengabulkan hajat seorang muslim itu jangan Nabi kita lebih baik daripada beritikaf 10 tahun. Makanya aku baik keluar aja sih den beritikaf setumat nih nah. Yalah mengabulkan orang pahalanya alahan pada 10 tahun berdiam di sini keluar sih den tadi itu. Kan orang tahu dinilai nih, orang tahu di pahala nih nang kayak itu tuh gitu. Jadi kita nih kayak itu juga cari nang nyaman-nyamannya aja. Tinggal nang tangan nih kecuali haur benar. Mau ada orang minta tolongi kita juga nyaman benar itu sudah. Bandingannya aja Nabi kita seolah-olah ia berbuat ibadah seumur hidup. Adakah kita nang umur hidup? Kada. Nang kita nang wainnya aja gan ya Allah. Takana rumah para masjid warai, takana ada gurunya warai, takana tuh sudah takana galau parai juga Coba rumah tak pindah jak ada deh bunyi mikrofonnya. Ya Allah, mic-nya kada nyaring, jak ada turun nang sudah. Kenapa kada ke masjid? Ada nang orang bang aja. Kenapa kada turun tadi? Kada ada imamnya aja. Lamah bana kita nih kayak itu bang sudah. Nah, adakah kita nang kau beribadah seumur hidup? Kada itu aja sudah. Garing segi kapal aja kita samingguan kada turun sudah. Ada urusan di rumah kada kawa kita beribadah. Kawa kita tasbih nah di tangan, muntung Allah Akbar. Dadan nang kayak itu belum. Nah, ada nang kayak itu. Biar ngabulkan orang aja. Bila ada orang bahajat kabulakan saja. Niatakan di hati, pokoknya bila ada orang mau undang kau datang. Jadi tetalnya apa ya? Guru sarwanan aja. Kenapa kasambatannya nang kada masalah nyaman jurangnya dibawa hajat kita kabul kina dan ini hadisnya kada sahih ini orang Wahabi bikin percaya ini ya Allah rawahul Bukhari. Nah itu aja sudah bukan orang Wahabi itu bila Imam Bukhari dah ya sudahnya akor sudah tapi mun lain pada yang Bukhari lain pada yang Muslim kada dulu kina dulu jadinya hadisnya ada sahih aja. Nah ini sahih benar. Nah itu jadi kita menyatakan bila ada orang nang bahajat misalnya asal kada haur aja kayak itu nah asal kada haur aja. Nah cuma nang bahajat ini pulang ya Allah bujur-bujur bepadah nih kadang kada pasti jadi kada malam ini aja kayaknya sekali datangan kayaknya kada ada orangnya. Makanya jangan bila ada orang bahajat tuh nang bahajat ini datangi gurunya datangi batu ke masjid pulang mana rumahnya nih orangnya mana orangnya nih orang ini kada ada orangnya ngalih kita kadang-kadang tuh. Nah tapi seandainya kayak itu pun kita tetap kita kada ada halangan aja datangi. Kenapa? Ingat lawan balasan ya Nabi kita nih sama lawan beribadah seumur hidup. Masya Allah ini luar biasa ini sudah masuk surga sekalinya padahal sembahyangnya biasa aja katujuh sarwanan warai orangnya katujuh mengabulkan hajat orang ya Allah. Nah itu nang ringan nang hajat maksud ini bisa nang badatnya tadi kita ada kendaraan biar ulun minjam bang ada kain ulun anu pang nah itu hajat juga itu nang ringannya ya tadi sarwanan tuh nang paling ringan sudah. Jadi kita orang masjid ini jangan ngalih dibawahi orang itu aja. Makan kah sudah belum kah jangan kanyang nah aku sudah ya kada mau kada aku makan kada usah empat betahlil barang situ ya lah. Nah, lawan pian bila mengabulkan orang tuh pian yakin hajat pian pasti pengabulan juga itu aja. Pasti itu Nabi memadahi itu sudah sebuting lagi kemudian tapi biasanya kada ada undangan kalau nilai ya kada ada mun maulidan ada bang bukan karena akan maulid ada nang undangannya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man masyafi hajati akhil muslim sa'atan min lailin aw naharin qadaha aw lam yaqdiha kana khairan lahu min itikafi syahrain. Nah kalau di sini 2 bulan. Barang siapa berjalan di dalam hajat saudaranya yang muslim, kita datang menolongi orang, datang hendak ngabulkan hajat orang pada saat daripada malam sesaat aja, 1 mat aja ya, sesatu kalau bahasa Arab sejam, kalau sesatu sebentar, siangkah malamkah sama ia menyampaikan hajatnya itu atau tiada menyampaikan akan dia jadi atau kadang kan bisa kada juga kada jadian karena di jalan kah macet apakah kada kawa ulun kada jadi nah pada sudah tulak sudah nah ulun kada BE sekali ada kapian duit ada kapian bisi tangga
Oh kada BC ulun ya. Nah kan kita hanya mengabulakan cuma kita kada BC. Misalnya tuh, niscaya adalah terlebih baik baginya daripada itikaf 2 bulan. Ayo, jadi aja Pak Ustaz Iskandar pilih hendak itikaf kah hendak ngabul hajat orang aja aja ya lah. 2 bulan seminggu ya. Tapi ada aku untuk mencari ini aja nah. Hendak tulak 2 bulan pada 3 hari aja kan ngalih sudah. Kalau bisi anak kah? Siapa mantan anak sekolah, siapa pegawai, macam-macam. Ya lah hendak aja tulak aja sini ya macam-macam ya ke mana ke Tanjung kah ya lah. Jangannya menung tulak tuh jangan di tempat orang tahu lawan kita ya lah. Di mana kan jauh-jauh aja. Nah, pian kah aja. Genanduam ya lah. Nah, jadi pengarannya tuh ini ada sangatnya bandingannya ya Allah. Tapi bukan kita memedahkan itikaf nang satu bakal ada bagus tuh jelas itu dakwah bukan hanya itikaf aja ya Allah. Bukan hanya dakwah, bukan hanya itikaf aja tapi berdakwah melatih diri macam-macam. Cuma yang bagian kita nang belum yang ini aja gandul ya Allah. Mengabulkan orang aja jaga gawang aja gandul. Kena ada saatnya kena yang lain gian nih tulak manaka kena mau gamis kena sini payayan siap sudah basurban sudah sidan sudah tinggal izinnya belum dapat lagi izin di rumah nih ya. Izin di rumah nih masih nang tanda tangannya khusus lagi. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wallahu alam bisawab. Cukupnya sih itu adalah yang mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat dan mudah-mudahan ilmu kita ditambah-tambah terus oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi sebab kita selamat dunia selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Salimna wa salim dinana wa salim ahlana wa salim amalana wa salim ya mafina rabbana atina fil hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin.